patates kızartmasından daha lezzetli, daha hafif, muhteşem bir tarif yapacağız. Ama ondan önce Romanesco sos yapacağız. Mutfakta her zaman ne kadar çok sos bilirseniz o kadar avantajlısınızdır. 2 tane kapya biberi hemen fırın tepsisine koyup fırında közlemeye gönderiyorum. 180 derece 20 dakika yarım saat közlenene kadar. Bademi kabuksuz ihtiyacımız var. Şöyle 2 yemek kaşığı gibi düşünün. Üstünü geçecek kadar su. Hemen şöyle biraz su. Romanesco sosa devam ediyoruz. Hepsi Romanesco sosu için. Kapya biberler közlendi. Şimdi hemen közlenmiş ki bazı parçaları bakın bilerek bırakıyorum. İstesem alırım. Şu yukarıdan çekiyorum. Çekirdekli fazla gelen bölümünü hemen şöyle ayırıyorum. Hepsini ayırmıyorum yalnız. Çekirdeğin lezzetini de istiyorum. Sadece fazla tarafını ayırıyorum. İnanılmaz sıcak ve hemen şöyle içeriye hemen diğerini de soyalım. Sapını çekiyorum ve sadece elime gelen kadar çekirdeklerini ayıklıyorum. Diğerlerini içinde bırakıyorum ve köşeye alıyorum. Bademler 5 dakikadır kaynıyor. Şöyle alalım. Hemen kontrol edelim. Görüyor musun? Nasıl hemen soyuluyor? Görüyorsunuz değil mi? Hemen nasıl soyuluyor. Romanesco sosu yaparken biraz mutfak robotundan yardım alalım. Hemen bademler. Şöyle 2 yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz içine. İlk başta az gelmişti değil mi gözünüz? Şimdi bu tür sosları yaparken cevizle yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü acı bir tat veriyor. Fındık olur. Bakın ilk başta gördüğünüz gibi bademi çektim. Çeyizi çekiyorum. Daha sonra hemen közlediğim köz biberler. Böyle bir robot kullanırsanız daha rahat çalışırsınız. Burada yine sarımsağa ihtiyacımız var. Ben daha önceden zeytinyağına koyduğum sarımsağı kullanıyorum. Bakın bu közlenmiş değil. Bazen közleyip zeytinyağının içine koyuyorum. Bir tane de öyle var. Bir de böyle zeytinyağda beklettiğim var. Ama isterseniz normal 2 diş sarımsak da kullanabilirsiniz. 2 diş sarımsak. Kırmızı toz biber. Burada fazla kullanmakta fayda var. 2 hem renk verecek hem lezzetlendirecek. 2 çay kaşığı kırmızı toz biber. Burada yine eğer ki işleri için yapıyorsanız beyaz biber kullanmaya çalışın. Evde olduğumuz için karabiber kullanıyorum. Yarım çay kaşığı. Beyaz biber rengini döndürmez. İş yerinde sizi mahcup etmez. Anlayan birisi gelirse mahcup olmazsınız. Ama evde tabii ki ev malzemeleri yapabilirsiniz. Zeytinyağı hemen şöyle biraz koyuyorum. Kademesini beraber anlayacağız. İsterseniz böyle biraz dişe gelecek gibi bırakabilirsiniz. İsterseniz daha da çektirebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Ya da böyle ezebilirsiniz. İkisi de doğru. Nasıl isterseniz. Nasıl gözüküyor? İsterseniz daha da çektirebilirsiniz. Romanesco sos. Ama genelde tamamen sos şeklinde gelir. Tamamen sizin damak tadınıza göre. İsterseniz de böyle yapabilirsiniz. Tavaya, tencereye yine şöyle bolca su. 1 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı şeker. Yeniden karıştır. Şöyle yine kılçığı temizlenmiş. Hemen şöyle kılçıklarını temizleyip bakın şöyle kılçıklarını temizleyip daha sonra kafasını şöyle kestim. Diğer tarafının da kılçığını şöyle temizledim. Ve diğerlerini daha önceden yaptım. Kaynamaya başladığı anda hemen içine. Şimdi buradaki en önemli nokta süresi. Ne kadar haşlayacağınız. Sadece 5 dakika. 5 dakikaya geçmemeli. Sadece 5 dakika. Kabın fazla suyunu şöyle silip aynı kabı kullanalım. Sosunu yapacağız ama tempura sos yapmıyoruz. Dikkat edin. 2, 3, 4 ve 5 yemek kaşığı un. Yani 100 gram un gibi düşünün. Ne kadar un kullanıyorsanız onun yarısı kadar mısır unu. Yani 5 yemek kaşığı un kullandım.
2,5 yemek kaşığı mısır unu, çıtır olabilmesi için kabartma tozu, 1 paket kabartma tozu, bu çıtırlık verecek. Böyle 1 çay kaşığı soğan tozu, 1 çay kaşığı sarımsak tozu, artık bunları evde bulunduruyoruz. Kırmızı toz biber, bu tamamen isteğe bağlı. 1 çay kaşığı karabiber, bolca kullanın. İlk başta baharatlarla karıştıralım, birbirine girsin. Artık bunu sos haline getirme zamanı geldi. Sodayı burada yavaş yavaş katıyorum. Eğer tempura hamuru yapsaydık soğuk olması gerekecekti. Hemen katmamız gerekecekti ama burada rahatız. Şöyle yavaş yavaş. Çünkü beraber oranı bulacağız. 5 dakikadır bunu çırpıyorum. Tekrar bir kontrol edelim. Akışkanlığını görüyorsunuz. Patır patır hemen akmıyor ama yapışmıyor da. Tamamen istediğim bu. Hemen şurada sırasını beklesin. Tam 5 dakika oldu. 5 dakika benim için yeterli. Hemen şöyle bir süzgecin içine alıyorum. Sosun yapışabilmesi için hemen kuru olması lazım. İsterseniz kurutucuyla yapabilirsiniz. Şimdi normalde soğuk suya koymuyorum. Rengi dönmesin diye, bu yeşili kaybolmasın diye. Eğer bekletecekseniz soğuk suya koyacaksınız ama bekletmeyecekseniz benim gibi direkt hemen kızartacaksınız. Veyahut da sosun içine atıp bekletecekseniz soğuk suya koymanıza gerek yok. Hemen sosun içine artık bakın elimle artık hemen elimle şöyle iş yerlere böyle bulundurabilirsiniz. Bir de direkt müşteriniz geldiği anda kızartabilirsiniz. Sos ürünü geçecek. Artık kızartabiliriz. Ayçiçek yağı, çiçek yağı ile kızartın. Zeytinyağı ile kızartmayın. Daha lezzetli olur. Şimdi hemen bakalım. Isınmış mı yağımız? Yağ ısınmış. Bu arada mikrofonun sesi kısılmış. O yüzden üstüne konuşuyorum. Yağ ısındığı anda yüksek ısıda ısıtıyorum ve hemen fasulyeleri sosuyla birlikte içine bırakıyorum. Buradaki önemli nokta üst üste gelmesin ve her zaman unutmayın, ikinci seferde kızarttığınız ürünler çok daha nizami çıkar, çok daha lezzetli olur. Tavayı çok fazla doldurmuyorum. Alabildiği kadar. Hemen bir tabak. Fazla yağını çekmesi için peçete ve kızaranları hemen peçetenin üstüne alıyorum. Üst üste gelmesin, yapışmaz. Benimki üst üste geldiği için yer yapışmış. Şimdi hemen ikinciyi kızartıyoruz. Göreceksiniz ikinci kızartılanlar her zaman çok daha iyi olur. Nizami kızartalım bunları. Çıtır çıtır. Tam istediğim gibi kızardı. Hemen bunun da yağını akıtalım. Ve bu tabağı kullanalım. Bu tabakla devam edelim. Yağını akıttığım fasulyeleri hemen tabağa alıyorum ve romaşka sosu yanına. Nasıl yakışıklı gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi. Picasso, Michelangelo, Da Vinci ve listemize giren yeni Victor Hugo. Ayağa kalkıyor lan, ustanız geldi. Şimdi hemen şunun bir tadına bakalım. Gerçekten görüntü güzel, koku müthiş. Hemen şunun bir tadına bakalım. Çok iddialı bir giriş yaptık. Patatesten daha lezzetli olacak dedik. Bakalım olacak mı? Çatal kullanmayalım. Elimizle devam edelim. Şimdi görüntü güzel, koku müthiş. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın bakalım. Duydunuz zilin sesini, kafanızı emme basma tulumba gibi sallamıyorsunuz. Buradan erken yol açı da almış olalım. Tuz, biraz tuz eksik olmuş. Tekrar bir de tuzlu tadına bakalım şunun. Sıra geldi sosa. Sosun bir tadına bakalım. Romaşka sos. Açın ağzınızı. Şunun da bir tadına bakın. Bakalım sevecek misiniz? Yalnız şöyle bir bakalım. Sosa batır. Aç ağzını. Daha fazla canınızı çektirmek istemiyorum. İzleyip abone olmayan vicdansızlar sizi unuttuğumu zannetmeyin. Hiçbir zaman hiç unutmayacağım. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Afiyet olsun.